Amigos, muy pero muy buenos días. Pues ahí venimos, ya descargamos el Tijuana y acompáñenme a bajar la rumorosa con el nuevo sonido del freno de motor. Bueno, pues resulta que el viaje pasado se me desconchinfló el silenciador. Entonces llegué a Chihuahua al taller y le dije al patrón, ¿sabes qué? Pues hay que reparar buenos días, hay que reparar el silenciador. Mira, sí. Entonces le dije yo, bueno, ¿y si lo dejas directo? Y me dice, ¿por tu edad? No, ¿qué pasó? Y sí, no. Hay veces que no lo tolero. Gracias. No lo tolero porque, pues sí, llega el momento que te cansa. Vamos a ver cómo nos va. Entonces me pusieron el tubo directo y se oye perrón. Se oye con Mauser. Nunca me ha gustado el freno motor que esté directo, pero creo que me está gustando. ¿Qué opinan ustedes?
Voy a tener que hacerle la barrida a la caja, porque si bajo hasta Mexicali, allá va a estar fuerte el calor. Así que mejor lo hago aquí. ¿Cómo la ven? ¡Qué buen ocho! Bueno, pues ya hemos acabado, señores. Vamos a la cuesta, echamos diésel. Buscando ovnis. Se me afiguró haber visto un ovni, por eso se apuntó hacia arriba.
Bueno, pues en 22 minutos son 17, 22 minutos para bajar la rumorosa. Vamos a echar caldo. Bueno, ahí déjenme sus comentarios sobre cómo escucharon ustedes el chacuacón. Aquí hecho diésel para registrar mis regaderas. Háganle cuenta, voy a echar 500 litros. Esos 500 litros para el otro viaje me baño, son 300 litros. Para la regadera me quedan 200, pero tengo como 2000 puntos, 2000 litros ahí acumulados. Bueno amigos, Dios me los bendiga a cada uno de ustedes y quedamos en 8. Bueno.